Салам алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Къе чи эдебиятдин столдал Пакизат Фатуллаевадин варцвилик акъатай гъвечӀи аялар патал «Лезги халкьдин махар» ктабдин презентация кьиле фида. Чаз малум тирвал, алатай йисан эхирдиз адан сифте ктаб гъвечӀи аялар патал, аялрин бахчайрин яшда авай аялриз талукь ктаб акъатна, «Пси-пси псайди». А ктабни чи агьалийри, бахчайра кӀвалахзавай муаллимри, тербиячийри, аялри хъсан кьабулна ва гьадан гуьгъуьналлаз акъатна «Лезги халкьдин махар». Им цӀийи ктаб я, цӀийи къайдада, цӀийи, чи лезги литературада сифте сефер яз, заз чизвайвал, гзаф социальный сетрани кхьинар кхьенва, и къайдада акъатнавай ктаб я. Чаз, гьелбетда, чизва, чи писателри, кхьизвай ксари аялар патал литература арадал гъанвайди, абуруз бахшнавай гзаф шейэр авайди. Амма и къайдада, ихьтин хъсан цӀалцӀам чарчел, ихьтин печатдал, ихьтин рангаралди, шикилралди туькӀуьрнавай ктабар, заз чиз, сад лагьай сефер я. Гьавиляй къе и ктаб акъатун за чи жемятдиз тебрикзава, мубаракзава, къуй гьа ихьтин ктабар мадни хьуй. Ахпа къе чун кӀватӀ хьунин себебни ам я, къе чун и ктабдик рахада, куьне кӀелнава, тупӀалай авунва, акъатнавай махар, санлай къачурла куь къимет и ктабдин гьихьтинди ятӀа чир хьана кӀанзава. Гьуьрметлу тамашачияр, къенин чи элкъвей столдик, эдебиятдин кимел атанва райондин центральный библиотекадин библиограф, еке тежриба авай пешекар Абасова Минасат Гьажиевна, дидед чӀаланни литературадин муаллим Небиева Забида Тагьировна ва гзаф йисара Дагъустандин радиода лезги передачайрин редактор, вуч диктор яз кӀвалахай, исятдани жергеда авай, чага лугьуз жеда, шаирни я, адан гъиликай кьве ктаб акъатнава, гьиссерин ктаб, хъсан лирик Гьажибеков Сефибег Шабанович ва чи Куьредин тӀебиатдал ашукь, художник Ахмедханов Низами Игидилаевич. Квез виридаз хош гелди, гьуьрметлу юлдашар. Чна, гьуьрметлу юлдашар, тема къалурна, чаз куь фикирар ктабдикай лагьана кӀанзава. Минасат Гьажиевна, квез гаф. Чухсагъул. «Лезги халкьдин махар» тӀвар алай ктаб чи библиотекайрин фондариз фадлай хтанвач ихьтин ктаб. Им чаз гзаф герек ктаб я. Чавай мукьвал-мукьвал хабар кьазва лезги махар дидедин чӀалал кхьенвай. Гила къвезвайди гатун каникуларни я, гьавиляй ихьтин ктабар, хабар кьун кьадарар чаз генани артух жеда. Ктаб кхьенвайди тӀвар-ван авай шаир Пакизат Фатуллаева я. И ктабда 92 чар ава. Ктабда хкягъай лезги халкьдин махар гьатнава. Мах физмай кьван ктабда гуьрчег шикилрални давамарнава. Ктабдин эхир кьиляй ва гьакӀани четин гафариз баянарни ганва. Ктабар кӀелна кӀанда, жуван хайи дидедин чӀал квадарна кӀандач. Гьавиляй гьадаз килигна чи централизованный библиотечный система Гьасан-эфенди Алкадарскийдин тӀварунихъ галай къуллугъда акъвазнава чи читателрин. Чухсагъул лугьуз кӀанзава чаз Пакизат Фатуллаевадиз. 200-лай гзаф ктабар багъишнава чаз. «Умуд» фондуни чпи патай «Пси-пси псайди» лугьудай ктаб ва гьакӀни «Лезги халкьдин махар» лугьудай ктабар. Чан сагърай, чун гзаф шад я гьахьтин кӀвалахдал. Гьуьрметлу юлдашар, са кӀвалах заз къейд ийиз кӀанзава, пака, 18 лагьай май я, адет яз чи районда, Лезгистанда, Дагъустандин поэзиядин югъ я. Чина Кьасумхуьрел Агъа СтӀалдал Сулейманан поэзиядин югъ къейд ийизва. И йикъан вилик, ихьтин зурба йикъан вилик, чи халкь патал ихьтин лишанлу йикъан вилик къе чна ихьтин и ктаб раижунин мярекат тухузва, заз чиз ихьтин ктабдиз къиметни гун чи буржарикай я. Забида Тагьировна, куь ктабдихъ галаз таниш хьанвайди я, куь аялрихъ галаз кӀвалахзавай муаллим я, квез кхьенвай чӀалар, кхьенвай къайда, заз чиз, квез мукьвал я, куь фикирар, куь рикӀел вуч хтанатӀа, куьне, заз чиз, аялрихъ галазни ихтилатар авуна, лагьана кӀанзава куь фикирар. Чухсагъул гаф гайида, гьелбетда, дуьз гафар я, пака чи Сулейман бубадин хайи югъ я, Агъа СтӀалрин хуьре еке мярекат кьиле фида, гьа иналди квез виридаз тӀалабзава атун, иштирак авун. Сулейман чна гьамиша хвена кӀанда, ам чи рикӀера амукьда. Гила чун и ктабдал элячӀин. Лезги чӀал чи дамах я. Ам хуьн чи гьар са лезгидин пак тир везифа я. Иллаки чӀехи пай лезги чӀал хуьнал чи шаиррал ала. Гьабурукай сад чи рикӀ алай шаир дишегьли Пакизат Фатуллаева я. Пакизат Фатуллаевани чи лезги чӀалан дамах ва даях я. Исятда чи гъиле Пакизат Фатуллаевадин аялар патал акъуднавай «Лезги халкьдин махар» лугьудай ктаб ква. И ктаб лап важиблу ктаб я аялар патал. Им неинки са аялар патал, гьакӀ чухтин чӀехи инсанризни гзаф хъсан ктаб хьанва. И ктабда авай махар кӀелайла, зи рикӀел зи аял вахтар хквезва, чи бадейри чаз ахъайдай махар. Ктабда 15 махни гьатнава. Вири махар хъсан, кӀелиз ашкъи къведай хуш махар я. И са махуникай са ихтилат ийиз кӀанзава заз, «Киле» лугьудай мах ава ина. И «Киле» лугьудай махуна ихтилат физва фендигар, гзаф мутлакь, адакай, кафтӀардикай. И кафтӀарди гьич вичин гъилевай шей, кӀерецар гуз кӀанзавач садазни. И киле гьазур хьана физва кафтӀар алцурун патахъай. Ида вичиз кӀватӀзава юлдашарни, и юлдашарни галаз гьада фена гьа кафтӀар къари алцурарна, гьа кӀерецар алцумна, виридаз пайдайвал ийизва. Ам лагьай чӀал я хьи, гьикьван вун мутлакь жеда, ваз хийир жедач, гьакӀ хьайила жуван гъил ачух хьайила, халкьдиз гайила, вазни Аллагьди гуда, зи фикир гьакӀ я. Ваз и ктабда гьар са чина шикилар гьакьван иер чӀагурна ганва, вири мах кӀелдай вахтунда шикиларни къалурнава гьана. Аялриз гьикӀ икьван вичин образ къалуриз, килигиз, кӀелиз ашкъи къведа, шикилар акурла мадни ашкъи къвезва. И ктабда ахьтин махар гьатнава чи аял вахтарин рикӀ алай. Месела, ЦӀегьни бацӀияр, ахпа Вервелаг хала виридан рикӀ алай, Аци-баци, Куьтягь тежедай мах, Вергидин ник, Халидин цил ва масабур. ГьакӀ хьайила зун гзаф шад я аялар патал ихьтин хъсан ктаб акъудунал. Пакизат Фатуллаевади вичиз чан сагъ хьурай, вичихъ мадни еке агалкьунар хьурай, вичиз бахтар, берекатар бул хьурай, чандин сагъвал хьурай. Гьуьрметлу дустар, гьелбетда, гъвечӀи аял желбун патал, гьадан рикӀ кӀелунал, чӀал чирунал хьун патал гьам квел ятӀани желбун кӀанда. И карда инал, куьне инал къейд авурвал, шикилралди, рангаралди гъвечӀи аял кӀел желбзава, гьам гьадаз гьа ктаб кӀанарзава. Ина саки вири инал лагьай махариз чпи шикилар авазва. Гьа аялди гьам кӀелунихъди гьадаз гьабур вилерикай карагзава, гьам кьатӀизва ва гьа и бязи ихьтин шейэр, тийижир шейэр гьа аялдин бейнида амукьзава. Им гъвечӀи чӀавал чирай шей, вучиз буба жедалди адан рикӀел аламукьда. Чаз малум тирвал, Пакизат Фатуллаевнадин сад лагьай ктабни, кьвед лагьай ктабни ихьтин тӀвар-ван авай художник Соня Адаляна безетмишна. Заз, Низами стха, куьне къимет гана кӀанзава, куь и кӀвалахрал машгъул кас я, пешекар яз, художник яз, куь фикирарни чаз важиблу тир. И ктаб акъудна, печататьна, и графика кьилиз акъудна, им агакьарун зегьмет алай кар я. И ктабрин графикада са бицӀи разница ава, куьне фикир ганатӀа. И ктабди им яшариз, до 5-6 йисан аялриз кхьенвай ктаб я. Ина иллюстрация и графика ближе к мультипликации авуна фикир гайитӀа куьне. Амма и ктабда им уже более чӀехи яшарин. ЧӀехи яшарин инсанризни кӀелиз, и графикади почти графика туш, почти законченное произведение хьиз жезва гьар са иллюстрация, живописная. Рангар ачух, экуь рангаралди янава, кӀелдайла аялриз хуш жедайвал. Эмоциональный, выразительный, куьне фикир гайитӀа вилериз, эмоцийриз, вири ина авазва. Мадни лугьуз кӀанзава автордиз еке агалкьунар хьурай, чандин сагъвал хьурай, творческих успехов. Ваз чидай махар авани гьана, ваз чидай махар тирни гьабур ина авай? Конечно, чидайди. Не то что махар, а и даже иллюстрацияра авай предметар, ина бязи чкайра кӀвалин къен къалурнава, кӀетӀеяр, ахьтин муькуь шейэр. Чунни бицӀи вахтара хуьре яшамиш хьайиди я. Чи рикӀел гьабур вири хквезва. Чи рикӀел чи бадеярни хквезва. КӀелна кӀан я мактабар. И касди чӀугур зегьмет ибур гьа аялар патал, халкь патал чӀугвазвайди. Гьадаз внимание гана кӀан я, библиотекайра хьана кӀан я, кӀвалера хьана кӀан я, ктабар аялриз кӀелун лазим я. Гьуьрметлу тамашачияр, и ктабда авай махар кӀелайла инал Низами стхани лагьана, куьне лагьана, чи бадеяр рикӀел къвезва. Исятда гьахьтин девир хьанва, ихьтин, исятда авай дидейриз, бубайриз махар тийижир девир хьанва. Гьабуруз мумкин гьабур чир тахьун, исятда маса жуьредин, исятда мультфильмаяр, ахьтин техникадикай, ахьтин маса планетайрикай, ихьтинбур ма. И ктабра кӀватӀнавай махар има дугъриданни атӀа агъзур йисарин деринрай атанвайбур я. Ина чаз чи, ина лагьайвал, гьиссер аквазва, бадеяр рикӀел хквезва, это им еке кӀвалах я. Гьар са мах адет тирвал виликдай чи бадейри лугьузвайвал башламишзава хьана кьван, хьанач кьван. Ва эхирдани куьтягь хьайила кьулухъ лугьузва абур гьанамаз, зун иниз хтанваз. Им чи рахунрин къайда я, чӀалан къайда я, яб гузвай касдин фикир желб авунизни и кӀвалахди еке таъсирзава. Сефибег муаллим, куьн еке пешекар я, квез чӀалан месэлаяр, чӀал авай гьалдикай хабар авай кас я. Квез чи Пакизат Бейдуллаевна чизвай, яратмишзавай кас я, чизва. Куь фикирар алай вахтунда гьа и ктабдикай, санлай къачурла, чи аялар патал акъатзавай литературадикай лагьана кӀанзава. Чухсагъул. Гьуьрметлу юлдашар, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Къе чун инал кӀватӀ хьанвай мярекат лишанлу мярекат я. Иллаки алай вахтунда инсанрин алакъаяр, инсанрин фикирар, инсанрин кьатӀунар фикирда кьуртӀа, им еке агалкьун я чи Пакизат вахавай авунвай. Пакизат вах заз фадлай чидайди я. Адан бубани чи хуьре кьвед-пуд йисуз председательвал авурди я, лайихлу, чешнелу инсанвал гвай инсан я. ГьакӀ хьайила са бязи камаллу келимаяр куьруь ятӀани, абурун мана-метлеб гьяркьуь я, дерин я. И чин тарал ич яргъал авай туш лугьуда. Пакизат вахни гьабурун тухумни гьахьтин агалкьунар авайбур я. Заз абурун буба чида, стхаяр чида, мукьва-кьилияр чида. Чухсагъул, Пакизат вах, квехъ гена агалкьунар хьурай ихьтин творческий рекье. Алай вахтунда лугьурвал бедендинни руьгьдин, амма са закондиз таби я лугьуда. Яни постоянно, гьамиша гьабур таъминарна кӀанзава. Бедендин ем чаз жагъизва, а руьгьдин ем гьар кутана авач. Ибур руьгьдин ем гьасилзавай сагьибар я, шаирар, писателар, поэтар. И ктабдиз килигиз лезги халкьдин махар зи рикӀел вуч къвез лагьана хьайитӀа, зи са келимада кхьенвай за, шаирдини писателдини а тегьер кхьена кӀанда, кӀелзавайдаз таквазвайди акван гьа цӀарарай, ван текъвезвайди ван текъвен. И ктабдин мана-метлеб вуч лагьана хьайитӀа, акьалтзавай несил тербияламишун. Дана епинамаз, аял кьепӀинамаз вердишарна кӀанда, аяларни гъвечӀизмаз вердишарна кӀанда. Са гъвечӀи кьулухъ фин зун, 1917 лагьай йисуз, Октябрдин революция гъалиб хьайила, камаллу, акьуллу философри лагьанва: это было чудо человеческой цивилизации. Чудо человеческой цивилизации. Гьа девирда вуч хьана лагьана хьайитӀа, мана-метлеб вуч тир лагьана хьайитӀа гьа девирдин, инсан окультуривать тун, очеловечивать тун. Гьисятда за ягъалмиш тахьана лугьуз жеда, урусдал лагьайтӀани куьне заз багъишламиша, гьуьрметлу юлдашар, человеческий род, вернее, людской род ещё не очеловечен. Не очеловечен. ГьакӀ хьайила, идахъ махар лагьайтӀани, кӀелайла, мах кӀелайла, аялди гьикӀ ятӀани адан фикир дегиш жеда, чӀал чир жеда адаз, диде-бубадихъ галаз алакъа хъуьтуьл жеда, чими жеда. ГьакӀ хьайила, Пакизат вахаз лугьуз кӀанзава заз, квехъ мадни агалкьунар хьана, куьне дерин кӀвалахнава, куьне зурбаз кӀвалахнава. Аялрихъ ихьтин тербиялу ктаб агакьарна. Алай девир са тӀимил кьван четин девир хьанва, четин девир. Инсанвал квахьзава, гьуьрмет-хатур квахьзава, алакъаяр кьанва, муьгьуьббат кьанва. ГьакӀ хьайила, ихьтин ктабри, ихьтин келимайри, ихьтин гьерекатри са гьикьадар инсанвал кутан хъийизва инсанрик. Ихьтин ктабар кӀелунани, лезги чӀал чир хьунани са екез гьисс кутада. ЧӀалахъ са еке мана-метлеб ава. Расул Гьамзатова лагьана, эгер чӀал пака рекьидай чӀал чидайди лагьана, зун къе рекьидай. Яни гьахьтин мана-метлеб ганвайди лезги чӀалаз. Лезги чӀал чи яракьни я, лезги чӀал чи дамахни я, лезги чӀал чи яржни я. ГьакӀ хьайила, лезги чӀал чир хьана кӀанда гьар садаз, лезгидал рахана кӀанда кӀвале аялрихъ галаз. Ну, урус чӀални чизва виридаз, урус чӀалан атмосферада ава. Аял авай дел кьулухъди чи кӀвалин пипӀевай сандухда, коробкада рахазвайди урус чӀалан я, кӀелнани урус чӀалан я. Ну, ятӀани лезги чӀал квадарна чӀехидач. Лезги чӀал чи символ я, ярж я. ЧӀал амукьда, чун амукьда. Чна гьамиша хвена кӀанда чӀал. Гьуьрметлу Пакизат вах, къуй квехъ мадни агалкьунар хьурай. Гележегдани куь къелем хци хьана, куьне аялриз ихьтин тербиядин махар акъудрай, ктабар акъудрай. Агалкьунар хьуй квехъ. Чухсагъул, чухсагъул, Сефибег муаллим, чаз и ктаб акъудунин, и ктабдин сифте жилдина ихьтин гафар кхьенва. Абур заз кӀелиз кӀанзава, заз чиз, и чи тамашачийризни важиблу я. Ктаб арадиз гъунин макьсад цӀийи несил дидед чӀалавай, руьгьдин милли ивиривай къакъатнавай къенин шартӀара лезги кӀелдайбурув виле акьадай, рикӀ ацукьдай, мад гъилера кӀел хъийиз кӀан жедай эсерар вугун я. Яни чи аялар, жегьилар дидед чӀалав, хайи халкьдин руьгьдин хазинайрив агудун я. Ихьтин макьсад гьахьтинди я. Квез са сир мад ахъайин, исятда Пакизат Бейдуллаевнадин гъиле авазва алфавит, гьамни гьа и къайдада шикилралди безетмишнавайди я, художник Москвада я, чинра авач лугьузва гьахьтин ктабар шикилралди туькӀуьрзавай художникар, абур кьит я, гьахьтин пешекарар авач. Гьавиляй гзаф вахтара чи ктабар ихьтин ранг алачирбурни жезва. Заз чиз, а и кӀвалахни еке агалкьун яз гьисаб кьуна кӀанзава автордин, художникдин и иллюстратордин. Ва заз мадни лугьуз кӀанзава, чи информационный агентстводи райондин ихьтин са проект фикирдик кутунва, заз чиз, гьа и ктабни гьа адак акатзава, чаз тухуз кӀанзава ихьтин передачайрин цикл, Бадедин сандух тӀвар алаз, чна гьам теклифзава аялрин бахчайриз, школайриз. Гьана Бадедин сандух вуч лагьай гаф? АтӀа чи бинеяр, чи алукӀунар, адетар, гьисабунар, рухунар, луькӀуьнар, гьабур тӀуьнар, гьабур чи аялрин сивера хьун, гьабур рикӀел хкун, инал мад лагьайвал, гьа и махарни абурукай акатзава, бадедин сундухда акъатзавай шейэр. Заз чиз, гьа и кӀвалахар чи тамашачийризни, чи бахчайрин тербиячийризни, муаллимризни чна теклиф гъизва, чпин фикирар и месэла, и жигьетдай агакьарун, чна чак жедай куьмекарни гуда. Ва мад са гаф лагьиз кӀанзава заз, и ктабдин авторди аялрихъ элкъвена ихьтин гафар кхьенва: КӀела, и ктабди квек жуван халкьдин руьгьдин ирс хуьдай ва давамардай, хайи дидед чӀал генани кӀан жедай ашкъи кутурай. Заз чиз, и ктаб кӀелна, ашкъи акатда, чи вицекри чеб лезгияр яз гьиссда, са вуч ятӀани, чпи вахтунда чпи аялрални абуру агакьарда. Гьуьрметлу юлдашар, къенин чи передачада иштиракунай чаз квез чухсагъул лугьуз кӀанзава. Къуй куь кӀвалахда, куь яратмишунра, вучиз лагьайтӀа куь яратмишзавай ксар я, гьарда вичин хиле яратмишунин къайдада кӀвалахзавай ксар я. Къуй гьа рекье агалкьунар хьуй, къуй чи чӀал агъзур йисаралди амукьрай. Иншаллагь. Квезни чухсагъул.